sæl og velkomin á Borgarbókasafni í Gerðbergi. Ég heiti Ilmur Dögg Gísladóttir og deildarstjóri hérna. Og velkomin í fríbúðina. Og við semst setjum hérna inni í fríbúðinni. Og þið hafið kannski haft tækifæri til þess að skoða ykkur um. Og fríbúðin í raun og veru frekar einföld hugmynd svona að útskýra. En mér langar samt að bakka aðeins af því að þetta er eina af þessum hugmyndum sem virkar svo einföld og auðvelt að framkvæma en í rauninni er alveg langur aðdragandi að svona verkefni. Og þá kannski er gott að skoða bara hvernig í hvernig stofnun erum við að vinna. Þetta er almenns bókasöfn og almenns bókasöfn eru bara í með hringrásarkerfið í blóðborð. Þessi hugsun er okkur ekki framandi að endurnýta. Og hérna, við í Gerðbergi höfum lagt mikla áherslu á grængildi og bara, ég myndi segja að við höfum lagt áherslu á grængildi í svo að segja öllum okkar viðburðum. Og hérna, og líka hvernig við höfum þróað rýmin, hvernig tilfinningu við viljum að fólk fái þegar það komi inn á safnið. Og hérna ég fer betur í það á eftir. Sjá. Nú á þetta að fara að skipta Já, svona. Ég ekki alltaf að halda svona kynningar. Þannig að hérna, við skoðum ótrúlega gáðum þú tækifæri til að gera þetta og sérstaklega þetta verkefni. En þess að fyrir svona tveimur árum þá fórum við að máta okkur við hugmyndunum græna bókasafnið. Og hvernig það geti birst notendum safnsins og það má segja sagt, að öll útibú borgarbókasafnsins eru búið með það sem heitir fjórða græna skrefið sem er viðurkenning Reykjavíkurborgar fyrir vistvænar áherslur. Og græn gildi borgarbókasafnsins endurspeglast ekki bara í hringrás safnkostsins heldur líka í viðburðarhaldi og umgjörð. Og við í Gerðbergi höfum verið dugleg að gera tilraunir til dæmis með ræktun á öllu tagi og það fer ekki fram hjá notendum safnsins inn á safni. Við höfum verið lengi með plöntuskiptimarkað, fræsafn, svo hér hringrásasafn frammi og við höfum líka hérna, verið með mikið að skiptimörkuðum og ég veit að allt er þetta kunnulegt fólki sem að starfa í hérna almennings bókasafna rannsóknum sem orðið komast. Og hérna og við höfum sem sagt bara við og undanfært höfum við lagt græn gildi í svo sé öllum okkar viðburðum. Og þá má og til að nefna einhver dæmi um hvernig viðburð við erum að halda. Við höfum verið með viðburð um hvernig molta verður til. Þá fengum við moltu frá hérna Fablab hérna hinum einn, þau eru að vinna með þetta líka og fullt á ormum og þá sjáum við hvernig ormarnir hafa áhrif á hvernig moltan verður til. Og þetta var barnaviðburður. Við erum búin að vera með smiðjum inniræktun. Þá erum við að nota gamlar hérna mjólkurfernir og erum búin að forrækta þá sjálf og erum að bjóða notendum að umpotta og fara síðan heim með hérna handskreytta mjólkurferni sem stendur kannski á tómataplanta. Þú veist, bara þetta er einfaldur viðburður, lágþröskulda viðburður, auðvitað taka þátt en þetta eins og svo margir viðburður á bókasöfnum að þá er þetta mjög mikið að skapa vettvang til að gera hluti saman og bara hérna efla öll tengsl bæði milli þeirra sem koma taka þátt og líka bara að vera í bókasöfnsrýminu. Við hérna erum búin að vera með fræðsluviðburði grasalækningar hérna hvernig má síðan nota jurtirnar líka til að líta garð og við erum búin að vera með fræðslu gámadýfingar en gámadýfingar eru sem sagt sögnin að dýfa sér ofan í gám er gámadýfing að dýfa sér ofan í gám til að ná sér í mat til að veiða sér matinn og það hérna er sá viðburður. Og þau, hérna, þetta par, það, hérna, lifir svona lífstíl og, hérna, ég hugsa að 80% af þeirra mat komi úr gámum og í lok fræðslunar þeirra, það sögðu þau að draumurinn þeirra væri að það væri til fríbúð.
Og hérna, og þá voru þið að meina náttúrulega með mat, að, að matur sem á ekki lengur að selja í búðum okkur er honum ekki bara stillt upp. Þannig að fólk getur bara komið að sótt sér. Og það er bara alltaf til að, þetta er hugsjón, þetta er ekki endilega, hérna, því að þú ert ekki pening, heldur er þetta bara, þetta er umhverfis hugsjónin sem er drifkrafturinn þarna. Við erum búin að, hérna, læra að gera lífríki í krukku, við erum búin að gera hótel fyrir pöttur og það má segja að þessi græni gildi sem finnast í þeim viðburum er ekki einungis endurnýting, heldur einnig tenging við náttúruna og það að hafa grænt í kringum sig. Og við viljum með ræktuninu okkar inn á bókasafni, þetta er mjög lágstemt, en við hugsum þetta oft sem bara vísbending um lífstíl. Við erum ekki alltaf að halda fyrirlesturinn um hvernig er hægt að lifa grænum lífstíl, heldur við líka sína það. Og ég myndi segja að fræ skiptir markaður, plöntu skiptir markaður, fríbúð, þetta er allt vísbendingar og tækifæri til að lifa grænum lífstíl og bókasafnun er, hérna, mínum mundi bara lykil stofnun í þeim í að skapa þau tækifæri fyrir borgarana og neytendur. Það er líka bara til að tala um bara hvernig við hugsum og hvernig við vinnum. Hérna, mér finnst ekki hægt að tala um þetta hugtak græna bókasafni eins og vinna okkur stað án þess að minnast á bókasafnsráðgátuna. Og ég veit að mörg hér kannast alveg við það verkefni, komum kannski á kynningu á sýningunni, en það er, var verkefni sem við settum upp fyrir nokkrum árum, sýningur, ratleikur og við bjöggum sýninguna til úr hérna, bókum og þá byrjuðum við að biðja fólk um að gefa okkur bækur sem það væri kannski að losna við. Og þá á, og gáum okkur ofboðslega langur tíma, þetta væri COVID þannig að það var alveg svona ótrúlega langur undirbúningstími fyrir það verkefni. Við hefðum ekki geta haft svona mikinn tíma til að gera þetta ef það hefði ekki verið COVID. Og þá fengum við bara holskefla bókum og þá var maður allt í einu svo ofboðslega var við þetta umfram magnum hlutum í sem eru til og hvað fólki vantar hreinlega vettvang til að leggja frá sér hlutina. Og við lærðum líka í því verkefni að það er ofboðslega mikið urð af bók og manni fannst það að vera ofboðslega svona skrítin hugsun að bókaþjóðin væri að grafa bækurnar, en þú veist, það er ekki bara verið í umferð þangað til að það er hangað alla saman. Og þá fórum við bara, maður fann alveg bara hvað, maður varð alveg alltaf bara þetta skemmtilega aðferð var að kalla eftir hlutum til að gera hluti. Og skemmtilegt samtal við notendur sem verður til í þessu og við fórum í rauninni að byrja á því að gera þetta miklu oftar. Og hérna og við hérna fórum okkur langaði að hafa rosalega mikið af pottaplöntum og þá ákveða að kalla eftir pottaplöntum. Bara við erum að ertu að minga við húsnæði, ertu með risastóra pottaplöntu sem þú veist ekki hvað það gera við skulum taka við henni. Og hérna, við fengum fullt af pottaplöntum inn á bókasafni, þannig að það er bara mjög mikið af plöntum inn á safni. Og það gerir það að þessum, þess plöntur eru eftir því sem bara búa til þetta, þau veit, þess að umhverju sér svolítið svo verið í stofu, vera heima, að geta setið í hægindastól, þú veist, og hérna, við erum með svona stóra monster inn á safni, sem við fengum akkurat í svona ákalli. Og hérna, við höfum ekki gert þetta oftar, en þetta er, hérna, það er til svo mikið að þetta er góð leið til þess að ef okkur vantar eitthvað, það bara spyrja, er einhver sem vill losna um dótið, við skulum taka við því. Og svo héldum við bara áfram með þessa hugmynd og við hérna, stukkum á hugmyndunum skiptimarkaði sem að mörg bókasafn hafa haldið og þá notum við það svolítið eins og setja upp sýningu. Að við notum sýningarýmið okkar fyrir skiptimarkaðin og hérna, við gerðum, hérna, lögðum svona smá svona listræna hæfileika í merkingarnar og við hérna sjáum við plöntuskipting og við vorum með fatamarkað og leikfangamarkað og við höfum haldið bara fjöldmarka vel hefnaða skiptimarkaði með dót en við lærðum líka rosalega mikið á því, við lærðum að biðja ekki um föt. Þá bara við fengum of mikið, við eigum svo mikið af fötum af fólk og það eru til svo margir vettvangar til þess að koma fötum áfram í hringrásunhagkerfinu til þess að selja fötum og svona þannig að það sem kom á markaðinu okkur var dálítið svona
slitið og misjafti gæðum og það kom bara svo mikið að það, við náðum ekkert að hafa hann inn að veltu og hlutum. Fólk tók miklu minna en það kom með og var rosa fegið að geta bara losa sig við dótið. Hérna, þannig að við ákvæmum að vera ekki með föt og við fundum það líka þegar við vorum með svona mjög afmarkað hluti, bara, vorum bara að segja, nú ætlum við að gera bara viðburð dótaskiptimarkaður og kynntum það og við settum þetta alltaf upp sem viðburði hérna, að þá var miklu meiri velta og fram að þessu verkefni að þá var best hefnaði skiptimarkaðurinn sá sem var eldhúsdót og þá hérna við sátum ekki uppi með neinn afgang sem við sjálf hefum þurft að fara með í endurvinnsluna heldur bara komu hlutir og fóru og við vorum jafnvel bara mjög hissa á einhver tæki allt sem kom það kom sko til að djúpstekja franskar en það fór þú veist við fengum það kom einhver með fullt af glösum og við náttúrulega okkur vantaði glös vorum að leiðin í IKEA þannig að við tókum bara glösin inn í eldhús og gátum fyllt á skápana hjá okkur og hérna og það var bara það var svona rosalega góð upplifun þannig að þegar hérna og annað sem við lærðum og kom okkur rosalega óvart og var eitthvað sem að við skipulögðum ekki það var að hér í Gerðubergi það fjölskyldumiðstöð hérna og í fjölskyldumiðstöðinni félagsstarf þannig að það óbærslega mikið af fólki sem sækir það fólk á besta aldri og þetta hérna það í rauninni bara her af umhverfisetjum í húsinu nú þegar. Og þetta elsta kynslóðin í húsinu, þetta nýtna kynslóðin. Þetta fólk sem fór vel með hlutina og var ekki að kannski hérna já og það bara hefur ofboðslega sterkt hjarta fyrir þessu verkefni og byrjaði að taka til alltaf á skiptimarkaðan. Bara ef þau sáu að það var fötin voru til dæmis orðin einhver hrúgu þá komu þau bara brut allt saman og hérna og heldur fínu sem gerði það verkum að við kannski þurftum ekki að vera vakt þetta eitthvað sérstaklega og þetta skiptumarkarnir voru líka alltaf hugsaðir sem svona mjög sjálfbæri viðburðir. Við þurftum ekki alltaf að vera allan tíman og útskýra allan tíman hvernig þetta virkaði heldur að fólk bara myndir svona átta sig á hugmyndinni. Og hérna og líka annað sem við tókum eftir með skiptumarkarna að það kemur fjölbreyttari hópur á skiptumarkana heldur en bara á viðburð og hérna og þeir eru og það var meira svona spjall í kringum markaðstorkið svo að segja þess þetta hérna það bara fólk var að tala hlutina sem að það var að horfa á það að hérna hvað þú að koma með og hérna spjallaði mjög mikið við okkur alltaf þegar við komum og voru svona nálægt og hérna og svona gestir og notendur eru að spjalla miklu meira saman í þessu samhengi heldur en jafnvel inni bara á bókasafni þegar þeir komu skil á bókum og taka bækur. Og hérna þannig að það var ótrúlega ánægjulegt. Og hérna og upp úr þessum jarðvegi sprettur meðal annars þetta verkefni Fríbúð. Og hérna og Fríbúðin, hún eins og þið hafið kannski tekið eftir búð það sem allt það allt gefins í Fríbúðinni. Það má skila dóti í Fríbúðina og það má taka dót úr Fríbúðinni. En það eru líka hérna skilarkassar fyrir endurvinnsluna. Og það eru hægt að skila hingað kertaafgöngum, batteríum, ljósaperum, leirtaui, prenttylgjum og fleira. Og hérna og það var eitthvað sem viðum ekki prófað áður. Og svona fyrst við maður svona já, hittu verður kannski allt drasli alltaf. Veist, en það ekki og fólk að koma með kertaafganga. Við erum búin að vera með opið í heilan mánuð og höfum þurft að tæma bæði batterí og hérna kertaafganga. Við hérna tunnurnar fyrir hérna hina flokkan svo stórar. Þannig að við erum náttúrulega líka að læra af verkefninu. Þannig að svona eins og finnst okkur þægilegra að vera með þessar minni tunnur sem eru bara eins og við sjáum á ljósastaurunum. Og hérna og það í rauninni bara mjög hentugt að koma með eina litla ljósaperu þegar maður kannski að fara að skila bókum bókasafnið. Það ljósaperur eru hættar að svona að springa allt og endast miklu lengur þannig að þú veist þetta ekki ein ferð og sorpu fyrir þessa einu peru. Þannig að hérna það mjög hentugt fyrir hérna
borgarana. En við ákvaðum ekkert upp á okkar einstæmi. Bara hei, við vopna fríbúð. Heldur er þetta samstarfsverkefni og hérna og verkefni unnið í samstarfi við skrifstofu umhverfisgæða hjá Reykjavíkurborg og Sorpu. Og það sem sagt gerist þannig að verkefnisstjóri skrifstofu umhverfisgæða, hann Benedikt, hafði samband við Borgarbókasafnið snemma á árinu með tillögu að samstarfi. Og skrifstofan hafði þá verið að kynna sér það sem heitir Nærgengbruksstasjón í Danmörku og að finna í Aarhus meðal annars og í Kaupmannahöfn. Og Nærgengbruksstasjón í Danmörku er stöð þar sem hægt að skila rusli í nærumhverfi sínu, svona eins og skilakassarnir eru, fræðast og taka þátt í smiðjum. Og þar líka hægt að skila heilu dóti og taka heilt dót. Þannig það var það sem að skrifstofan langaði að gera. Þeim langaði að prófa eitthvað svona og fannst tilvalið að leita til Borgarbókasafnsins. Og við hér í Gerðbergi ákveðum að stökkva á þetta samstarf. Okkur vantaði verkefni í rýmið sem hér. Þetta rými hefur hýst alls konar hérna, starfsemi. Hér hefur verið hérna, bara staði til að hittast í félagsvist. Hér hefur verið sýningarsalur. Hér var unglingarými í 4 ár, svo lentum við í tjóni, vatnstjóni út frá hérna loftræstikerfinu og þannig að það var búið að hreinsa allt hérna út og við sagði, já, við erum með plássið og við viljum fá þetta verkefni í hús og það var mjög auðvelt fyrir okkur bara að stökkva á þetta út af öllum þessum aðdraganda, út af öllum okkar tilraunum við skiptumarkaði, hvað við höfum lært af þeim og þessum viðburðum, þannig að okkur fannst þetta vera bara fullkomið hérna svona bakgrunnur og styðja opaslega vel við það sem við erum að gera nú þegar. Okkur fannst líka þetta samræmast alveg að vinna á bókasafni, við erum alltaf að taka til, gera fínt, eigum alltaf von á fólki í heimsókn, þú veist, þannig að það er bara þú veist, hérna að labba hér og aðeins taka til og hafa snyrtilegt ekki mikil fyrirhöfn. Og það hafði líka mjög mikil áhrif hversu jákvæður starfsmannahópurinn í Gerðbergi er. Það voru allir til í þetta og langaði að vera með í verkefninu og hérna, það bara munar miklu það. Og það sem sagt hérna, og til að setja þetta bara svona meira í samhengi við bara hvernig úr hvaða jarðvegi koma svona verkefni, að það sem sagt hérna, það er langtíma markmið á höfuðborgarsvæðinu er að minnka sorp 20% og því markmiði vill hérna, sorpa ná árið 2030 og hvernig á að ná þannig markmiði? Það gert með því með forvörnum, fræðsla, forvarnir og svona, að gera svona verkefni. Þannig að bjóða upp á vettvang fyrir fólk að halda hlutunum lengur í hringrásarhagkerfinu. Og hérna og sem sagt með forvörnum og fræðslu er vonandi hægt að hægja á tilgangslausri neyslu og bara kenna okkur að við þurfum ekki að bregðast við kaupkvötum okkar umhugsunarlaust. Við þurfum ekki að eiga svona marga hluti og við ættum að fara í gegnum svona þarfagreiningu áður en að við bætum hlutum í hauginn okkar. Að við hérna þar ekki á ég eitthvað sem ég geta lánað, get ég leikt þetta, get ég hérna á ég eitthvað sem ég get gert við, svona hægja á þessu og hérna þannig það er í því felast forvarnirnar og við höfum til dæmis nú þegar erum við búin að vera með viðburði og við settum viðburðardagskrárnar okkar upp í svona viðburðasyrpur þannig að það er fyrsta syrpan fjallaði fatasóun. Og þá fengum við Katrínu Káradóttur, fatahönnuð og prófessor við Listaháskóla Íslands til að vera með erindi og hún hérna frætti okkur fatasóun. Þess það er enginn að bíða eftir öllum fötunum okkar einhvers staðar í Afríku. Það er enginn að bíða eftir þeim og við erum að taka of mikið úr auðlöndum jarðar og ekki halda það inn í hringrásakerfinu. Og hún svona kenndi okkur líka að sjá hvenær eitthvað er gert úr gæðum og hérna og þetta var mjög hérna flottur viðburður. Við vorum síðan með fata viðgerðanámskeið í gær með Írú Ari. Þar sem hún var kennir á svona skapandi hátt að gera við föt og vera að nota þið vitið hérna það er þá ull og nál
til að stinga út kannski munstur yfir gatið og peysunni. Hérna, við erum með búningaskipti núna og það sett upp sem viðburður og síðan erum við með búningasmiðju. Þannig að það sem ekki verið tekið af slanni, það ætlum við að nota í smiðjuna. Við verðum með í nóvember með áherslu á rafmagn og þá erum við bæði að læra að gera við rafmagnshluti en við erum líka að hérna, búa til eitthvað úr svona rafmagnsvírum sem er ekki lengur verið að nota. Það verður einhver vefnaður gerður úr því með hérna, vöruhönnið. Já, fríbúðin, þetta sem sagt frumgerð, þetta tilraunaverkefni. Og hérna, við ætlum að gefa okkur ári að prófa okkur áfram og við erum að vonast eftir því að læra sem mest af notendur fríbúðinar. En sem komið hafa viðtökurnar verið stórkostlegar. Það bara ekki hægt að segja annað. Úrvalið í þessar búð endurnýjast daglega og ég hugsa að bara á fyrstu þremur dögunum var allt sem hafði verið sett í búðina farið og okkur nýtt komið í staðinn. Við sitjum ekki uppi með mikið á lager. Þannig að þetta eitt af því sem maður svona vissi ekki þegar maður fór á stað. Munum við bara sitja uppi með opaslega mikið á dóti sem enginn vill. En það ekki að gerast. Og hérna, og annað sem kannski áhugavert með fríbúðina, það er enginn á vakt hérna. Það enginn sem að, það við erum með starfsmann sem sér um viðburðina í fríbúðinni og hérna og tengilegur út af við fyrir samstarfsaðal okkar en það enginn á vakt í fríbúðinni. Það hérna, þetta notendurnir afgreða sig sjálfur, þeir koma með dót og ganga sjálfur frá því í hillurnar og taka svo það sem þeim vantar. Og það eru einfaldar reglur hvað má koma með og hvað ekki. Við tökum ekki við hérna vítamínum, lyfjum, fatnaði, hnífum, spilliefnum. Þetta allt eitthvað sem kom fyrstu dagana. Þannig að voru fljóta að bregast við bara með því að setja upp þessar einföldu reglur. Og þegar ég segi hnífar þá var þetta bara hérna eldhúshnífar. En það eru krakkar að koma hérna inn og maður vill ekki að finna eitthvað hættulegt hérna. Þannig að vítamín, við förum hérna yfir alveg reglulega yfir daginn og erum fljóta hérna að taka það sem ekki á að vera hérna. Og sem sagt, sumir, þeir koma bara með dót í búðinu, taka ekki neitt og meðan aðrir eru að taka mjög mikið. Og við erum ekkert að pæla hvað fólk er að gera við dótið. Það skiptir bara engu máli þó einhver taki mjög, mjög mikið. Heldur er þetta eina markmiði með hérna, þessu rými er að búa til vettum til að halda dóti lengur í hringlúsakerfinu, bjóða fólki upp á að koma með dóti í endurvinnsluna og fræðast svona á jákvæðan og skapandi hátt hvernig hægt er að lifa umhverfisvænum lífstíl. Það er markmiðin. Og það eru svona sætar sögur sem að verða til á hverjum degi í fríbúðinni. Eldri borgararnir sem nota húsið umhverfishetjurnar, þau koma hérna oft á dag og segja bara, ég er búin að koma hingað þrisvar í dag. Svo æðislegt að vera hérna. Og koma oft og bara byrja að taka til, fara gegnum allt gatni sem var komið, laga það, sitja í sófanum. Þegar við erum með útvarpina þá höfum við oft kveikt á rás eitt, en síðan er útvarpið oft tekið, þannig að það kemur alltaf annað útvarp, þannig að hérna, það er allt í lagi. Við þurfum að passa okkur að skilja ekki eftir persónulega hlut og verðmæti. Það er engin leið fyrir fólk að vita hvort þetta er gefis eða ekki. Og það, við erum búin að merkja hérna einn Gerðubergs, en það hefur alveg verið tekið eitthvað sem er nært. Og þá eru það hefur ekkit verðmætt verið tekið. Þó við ákvaðum að ákveðnir hlutir eru bara svona hlut af stemningunni, eins og lýsing, lappar, stólar, borð og svona. Og hérna, og það var fyrst tekið nokkur glös af kaffuhúsin og kertastjakar. Þannig það var ekki skemmtilegt, þannig að við merktum það, en við þurfum að bregðast svolítið við og við erum svolítið vakandi fyrstu dagana. En annað en þetta, þá hefur hérna, þetta bara gengið rosalega vel. Það er fólk að koma á hverjum einast degi, fullt af fólki sem kemur hefur aldrei áður komið í Gerðuberg. Og fólk kemur hérna, kemur líka oft og spyr, áttu til nál og tvinna í fríbúðinni? Ég veit það ekki hvað er til í fríbúðinni, því það endur mjög svo rætt, sko.
Þannig að það aldrei, maður þarf að koma reglulega til að finna fjársjóðina. En það koma margir krakkar í fríbúðina og eru að taka sér sæta hlutu til að fara með í hérna herbergi sitt. Hérna, og enn og aftur, svona verkefni sprett upp úr stefnumótin. Það sem lögð áhersla á umhverfismál eins og sveitarfélagin hafa verið að gera og bókasöfnun líka. Og þá eru auðvelt að stökkva á samstarf þegar það kemur til manns af því að það er, maður tekur mann ekki langa tíma að hugsa sig um. Og hérna, draumurinn kannski, svona minn persónlegi draumur um hérna, þetta verkefni er að það spretti upp fleiri fríbúðir. Þetta er bara, hérna, bara endilega stelið hugmyndinni og gerir þetta þar sem að þið teljaði að passi. Ég myndi halda að þar sem að mikið dót safnist upp gæti þetta hentað eins og í sundlaugum eða íþróttahúsum. En hérna, mér, það er, neytendur eru tilbúnir í lausnir, í hérna, svona lausnir og hérna hafa tekið þessu fagnandi. Og ég vona bara að fríbúð verði hluti af okkar hérna hringrásar hagkerfi. Bara ókomna tíð. En hérna, sjá. Hérna er bara smá svona, hérna við vorum að leika okkur með útlit, gerum sér útlit fyrir fríbúðina. Það er sér Instagram fyrir fríbúðina. Hérna, við ákveðum að gera þetta bara til að lyfta þessu ennþá meira upp og til skapa þessu ennþá meira sérstöðu. Við gerum þetta venjulega ekki fyrir verkefninu okkar, við notum yfirleitt bara þær rásir sem eru til fyrir þau sporkabóksarni er með Instagram og Facebook, en við látum þetta vinna saman og við ákveðum að leika okkur með svona það sem er kallað svona górulu markaðsetning. Hérna, við höfum samt ekkert verið að límita á marga staði, bara nokkra staði, svona límiða, fríbúð, nota svona stensla hérna, og við notum gamla póka frá Borgarbókasafninu á opnunni og vorum þá búin að merkja þá. Og hérna sjáum við hérna skilakassana. Litirnir eru bara, við notum bara kerfið sem er fyrir endurvinnsluna. Það er bara alþjóðlegt kerfi fyrir endurvinnslu, hvað litirnir tákna. Þess vegna er þetta græn tunna og rauð tunna. Við fengum hönnuð með okkur í leið hérna til að hanna kassana fyrir okkur og þeir eru hannaðir utanum ruslatunnu sem fengum frá Sorpu. Það eru margar hugmyndir í farvatninu á meðan þetta tilraunaverkefni er, ein hugmyndin er að vera með spilliefnaskáp hér fyrir utan, svona svipan skáp og þegar við erum að sækja pakka á pósthúsi. Ég veit ekki alveg hvað það er statt en það markmiðið er að nýta þetta ár í að prófa eins mikið og hægt er til að læra hvað virkar og hvað ekki. Og það má segja kannski hérna að þegar við erum komin með fríbúð, bókasafn, hringrásarsafn, skilakassa að þá sé þetta eins konar hringrásar miðstöð. Og við höfum alveg notað það líka. Hérna er, þetta er bara rétt árum við opnum. Við höfum að taka myndir með að það var mjög fínt. En það er mjög tilviljanakennt dót sem kemur í búðina. Hérna sjáðu þið, hérna er Írur Ari með fyrirlestur fyrir nefndir í FB. Við erum í svona verkefni með þeim. Og hérna þar sem þau kynnast ungu listafólki sem vinnur á umhverfisvænan hátt. Þannig að það er líka dálítið mikilvægt að tala jákvætt um umhverfismál. Þannig að fólk bara kóðan ekki niður í kvíða. Og hérna, þannig að við reynum að hafa bara benda á lausnirnar en ekki of mikið á vandamálinu. Og þarna niðri var hérna Katrín með hérna fræðslu um hérna fatasóun en hún dvaldi meira við að bara hvað getum við gert til að eiga fötin okkar lengur. Bara þvottur, umhirða, hérna þegar við veljum fötin, hvernig veitum við að jakkaföt er góð jakkaföt og við eigum að velja allt með það markmið að við ætlum að eiga þetta svo lengi og ef hlutinir okkar byrja að slitna, bara ætla að spara hlutin minn, hann byrjar að slitna eða ætla að laga hann. Það er hérna eigan eins lengi og ég get og ef við pörsum ekki í hlutin að gefa bara einhverjum, þú veist, flíkina eða seljana. Hérna er frá opnunni og mjög skemmtilegt og hérna er hægt að skanna þennan kóða og þá getum við fyllt fríbúðinni á Instagram og þar setjum við stundum inn myndir af dóti sem er að koma og segjum frá viðburðum. En þá ætla ég bara að segja takk fyrir mig og
ekki hika við að koma og spyrja um spurninga. Einhverjar spurningar núna strax eða? Við höfum prófað að vera með skiptimarkaði sem eru bara ein helgi. Eins og með dótamarkaðin þá var bara ein helgi. Og það voru margir foreldrar að nota þetta svona eins og snuttu tré. Nei, nú þarft þú að kveðja þetta dót. Bara þú átt mikið. Þannig að það var pínu tragist. Við erum búin að vera með nokkra hérna litla skiptibókamarka sem er skiptibókamarka fyrir krakka og börn. Það sem við komum með bækur sem er kannski vaxin upp og er búin að lesa mikið eitthvað og taka sér aðra í staðinn. Einmitt. Og hérna, og það hefur svona, já, gengið ágætlega, bara misvel, sko. Já. En þetta er áhverjir áhuga líka fyrir lestri. Já. Og einmitt þetta endur mér, þetta langar að lesa bara sem annar er með eða áhuga. Já, og minnst það mjög góð hugmynd. Við höfum verið með þá allt hérna í hérna tvær vikur, er held ég lengst. Já. Og hérna, og eins og ég segi, þá hérna var erf, þess þá við settum upp borð, bara svona borð þess að eru hér niðri í andirinu fyrir fatamarkað og það var líka bara of mikið pláss til að leggja dót frá sér. Þannig að það er gott að vera bara með afmarka pláss, þannig að sé bara skýrt að ef það er ekki, þú veist, hérna, og það er erfiðast með það sem að veita fólk á mikið af. Þú veist, það er alveg, hérna, eins og með fötin við og mikið af því og það er líka pínu erfitt með bækurnar. Við vorum með bókabýtti áður á öðrum stað, nær bókasafninu og þá var það bara í svona góðu jafnvægi, það var aldrei of mikið. En núna er mjög mikið af bókum og það, en það koma líka geisladiskar og DVD myndir og alls konar svoleiðis. Opnum hérna fríbúðuna 25. september. Þannig að þetta verður bara fram til september á næsta ári svo taka ég stöðuna fyrir næsta. Já, það er einmitt. Það tekur oft, þegar voru með unglingarými þá var það hugsað í eitt ár, en það tekur alveg svolítið tíma. Já, en þetta er, mín tilfinning eftir COVID var að það þyrfti að leggja þetta alltaf áherslu á hérna, hagnýta hluti til að, þú veist, maður velti fyrir sér sem sagt, hvernig var þetta, já, maður velti fyrir sér hvort að fólk, það hefði fækkað heimsóknum, af því það kom svo ekki rof. Og þá sem er, þú veist, hvernig fær maður fólk aftur til að mæta og þá er oft gott að hafa mjög hagnýta viðbrigði bland við listræna eða hérna fræðandi bókmenntir að blanda svolítið saman af því að þá hérna fær maður, það getur verið erfitt að fá fólk til að koma ef þau eru bara, já þetta er, ok, jú, alveg rosa næs að koma en ég þarf þetta ekki. En um leiður þetta hagnýta viðbörðin þá koma miklu fleiri en mæta síðan kannski líka á hina viðbörðina. Við þurfum ekki að tæma og hérna við höfum bara samband þegar við viljum að þið komi. Já, það er þarf ekki enn sem komið er að vera alveg hérna fast en það kemur mest inn af kertaafgöngum og batteríum. Þannig að hérna, en svo stundum er eins og einhverjir hafa farið og sótt kertaafgöngu ofan í könnuna þannig að við hættum að við þyrftum að tæma en svo var bara búið einhver búin að taka upp úr henni og það er allt í lagi, sko. En já, við höfum samband, við þurfum ekki sjálf að hérna tæma. Já, þú veist, það er hægt að taka úr fríbúðinu og skila síðan bara aftur. Ég tók mér púsluspil, púslaði það, tók sem til að skila það síðan bara aftur í fríbúðina. Og það er hægt ef maður er með matabóð og vill hafa þetta sætum kertastjökkum, getur maður jafnir fundið í fríbúð og svo bara skila það aftur. Það er svo margt sem við notum svo sjálf. Þannig að hérna, það hafa margir verið að koma með svona veisluskraut til okkar. Hérna hefur haldið veisluð, safnað þessu fullt á kertastjökum en er síðan ekkert að fara að nota þetta meir og þá kemur þetta í fríbúðuna. Við fengum hérna, fullt á myndum og myndarömmum úr dánarbúi og þessir hlutir fara mjög hratt. En þá vil ég bara segja takk kærlega fyrir og hérna bara fyrir útsendinguna þá að búa hérna, benda hérna á hvar frískápar eru á höfuðborgarsvæðinu og hvað það er frábær kostur og við erum búin að tala líka um hérna að það var frábært að fá stór fyrirtækin í að hérna, taka þátt í þeirri lausn. En annars bara takk hérlega fyrir. Takk.